بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn donn lexanp enn vre krwayan. Enn vre krwayan, li parey kouma enn later ki fertil. Li parey kouma enn later ki fertil, enn lapli ki tom lor sa later, e sa lapli, li al fertiliz bann lagrin ki ena dan sa later, e sa later, li fer sa bann lagrin zerme, e li vinn bann plant, bann vezetasion ki donn bann fri, ki donn bann nouritir pou bann insan e pou bann zanimo. Sa se lexanp enn vre krwayan. Ki vedir ki enn vre krwayan, li profit limem e li profit lezot. Enn vre krwayan, li profit limem e li profit lezot. Ki nou apel sa, dan term teknik, enn krwayan, se enn kelkin de prodiktif. Enn kelkin de prodiktif. Ki vedir ki li bizin benefisie lezot. Li bizin benefisie limem, li bizin benefisie lezot. Si ou trouv ou ki dimoun pa pe benefisie ar ou, alor ou pa enn krwayan konplet, ou pa prodiktif. Si ou trouv ki tou sa ki Allah finn donn ou, dimoun pa pe benefisie ar ou, ki vedir ena enn mankman kelkepar. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou lintelizans, me dimoun pa pe servi sa lintelizans, pa pe benefisie avek lintelizans ki Allah finn donn ou, ena enn problem kelkepar. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou larzan, larises, e dimoun pa pe benefisie avek ou rises, ena enn problem kelkepar. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou lenerzi, lafors, alor dimoun pa pe benefisie avek ou lenerzi, avek ou lafors, definitivman ena enn problem kelkepar. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou lasazes, finn donn ou lexperyans, me personn pa pe benefisie, ena enn problem. Bizin al etidie oumem, al rod li. Kifer ki sa faver ki Allah finn donn mwa la, me personn pa pe benefisie ar sa. Parski mo sipoze benefisie lezot, parski sa se enn faver Allah ki kan Allah finn donn ou, se enn devwar vizavi Allah, kan Allah finn donn ou, ou bizin servi pou ou, me osi benefisie ozot. Alor donk, enn mizilman, se enn kelkin de prodiktif. Me larealite, frer an Islam, larealite, kan nou get lakominote, kan nou get mizilman, sirtou a Moris, nou trouv dan tou kitsoz, tou sa ki nou fer, ariv enn moman, nou trouv li volatilize, li fini. Nou fer enn travay dawa. Apre enn moman, nou trouv, apre 1 an, apre 2 an, apre 3 an, nou trouv li tegn, li disparet, dawa la. Nou trouv enn leson koumanse. Apre kelke zour, apre kelke mwa, li fini. Enn mouvman pou ordonn lebien, pou anpes lemal. Apre enn mwa, apre enn an, apre 2 an, apre 5 an, apre 10 an, disparet. Mo anvi ed lezot sosial, ou trouv apre kelke zane, li fini. Mo anvi edik bann zenn mousalman, ed zot pou integre dan lasosiete kom bann profesionel, ou trouv apre kelke tan, li disparet. Kouma se fe-t-il, frer an islam e ser an islam, ki lakominote, ziska zordi, nou ariv 2017, biento dan kelke zour, dan kelke, vedir batman ou lizie, ou pou trouve finn ariv le 2018. Kouma nou kapav enn kominote, pa selman ki finn aret kot inn arive, li pe kile an aryer. Li pe fer enn pa devan, li fer 10 pa an aryer. Kan ou gete, kouma nou dir lafwa pase, pena okenn kiksoz ki kapav fer ou gagn trankilite, enn konsolasion. A tou nivo, hein, a tou nivo. Ki li swa ekonomik, kan ou trouv ou bann mizilman, bann elit dan lakominote ki ti ena bann pouvwar, vedir dasa, ki ti ena lekonomi ti dan zot lame, kot zot zordi? Lekonomi ti dan lame mousalman, kot zot? Fini. Dousman, dousman, ou trouv, vedir, pa res personn. Bann gran, gran non ki ti exis, disparet, dousman, dousman. Ou trouv, kote intelektiel, nou bann servo dan Lil Moris, laplipar, boukou ladan, si nou pa dir laplipar, boukou ladan, se bann mizilman. Kot zot sa bann servo? Kot zot? Sa bann intelektiel, sa bann profesionel. Ou kone, ena bann moman dan listwar Moris, bann intelektiel de renon internasional, ena ti pe travay dan bann gran, gran, vedir, organizasion internasional dan Lamerik, ki finn rant dan politik, apre inn disparet, sa zenerasion la inn fini. Kot nou bann intelektiel de renon? Kot zot zordi? Bann zenn ki pe monte, kot zot? Nou res kelkezin, bann ki finn fini fer enn karyer, e finn fini al asiz zot dan enn sez politik, fini. Me sa zenerasion ki ena sa potansiel intelektiel, inn fini. Ekonomikman, ou pe disparet. Intelektielman, nepli trouv ou. O nivo sosial, stati sosial de lakominote. Nou ti bann dimoun ki ti parmi bann ki pli ot. Lari Desforges, pou kisannla ti ete sa? Lari Desforges, mousalman. Lari Royal, mousalman. Lari Pagoda, mousalman. Komers, boukou bann komers ti dan lame mousalman. Boukou komers ti dan lame mousalman. Latwal, tel prodwi, tel inportasion, tou ti dan lame mousalman. Zordi, ki pe arive? Dousman, dousman, ki arive, frer an islam, ou pou trouv nou dan, si nou pa revwar, nou pa al rod konpran kot problem la ete, nou pou trouv nou ranplas kominote ki ti dan sa plas la oparavan. Ti ena enn kominote, ti pe apel li malez, parski tou pa bon dan zot. Pli boukou somer dan zot, pli boukou delinkans dan zot, pli boukou imoralite dan zot, lafaminn dan zot, tou zafer problem dan zot. Me linvers ki pe realize. Sa kominote la inn sorti dan sa problem e nou, nou pe rant dan sa problem. Alor nou bizin, frer an islam, a tit individiel, pou nou lakaz mem, ki nou bizin fer pou ki nou kapav vinn prodiktif ankor enn fwa, a nivo individiel, e si sakenn sey met sa an pratik dan so lakaz, nou kapav, apre kelke tan, retrouv nou dan sa nivo ki nou sipoze ete. Parski le krwayan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Al-Muslim, al-mu'min ya'lu wa la yu'la alayh." Get kot ou pozision sipoze ete ou. Ou pozision lao. Fodre pa ki kelkenn vinn lao. Sa se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le krwayan, li lao, li. Li lao vedir climax, li lao net. Li zer tou kiksoz, Allah inn met li, inn donn li enn din. Sa din la, ena tou bann kod ladan pou zer lavi kotidienn dan lemond. E finn fer li vinn sa reprezantan lor later. Le mizilman, li reprezant sa relizion de laverite. Me, frer an islam, fodre ki nou retourn dan sa prinsip ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met devan nou, pou ki nou retourn dan sa nivo. Al-Muslim, al-mu'min ya'lu wa la yu'la alayh. Le krwayan, li, li lao, me fodre pa kelkenn vinn lao li. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir dan Koran, "ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا." Zame Allah subhanahu wa ta'ala pou fer le kafir pran le desi lor le krwayan. Zame. Me realite pe prouv le kontrer. Se pa akoz dan Koran ena enn erer la. Se ke nou pa pe reflet sa krwayan ki Allah finn dir dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, zame enn non-krwayan pou gagn le desi lor le krwayan. Si Koran inn koz vre, si larealite pe demontre le kontrer, problem la kote? Se ke ena enn anomali kelkepar. Se ke le krwayan ki Allah pe dir dan sa verse la, ena bien mwins dan lakominote. Alor donk, frer an Islam, li inportan a tit individiel pou oumem, asa si ou ena enn fami, ou ena enn madam, ou ena zanfan, ou fami, si sakenn de nou met sa bann kelke rekomandasion an pratik, petet sa kominote la pou al ver enn sanzman pozitif. Alor, sa bann rekomandasion ki Allah finn dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor, sa rekomandasion la, ki ironikman parlan, bann lezot kominote pe pratik li. Bann lezot kominote pe pratik li, nou, nou pe asize. Nou, nou pe asize. Parski nou finn met enn kiksoz dan nou latet, tou kiksoz fini dekrete sa. Nou zis fini dekrete sa. Qadar sa. Sa ki pou ariv mwa demin fini ekrir sa. Savedir mo asize. Mo rizik inn fini marke sa. Savedir mo pa fer zefor. Mo sekirite inn fini garanti par Allah sa. Si Allah inn marke pou mo mor lor sime, mo pou mor lor sime. Savedir ki mo finn vini, mo finn vinn enn dimoun lamantab. Mo pran sarz mo met lor Allah. Wi, Allah inn ekrir nou dekre. Allah subhanahu wa ta'ala inn ekrir tou kiksoz. Tou sa ki inn ekrir ki pou arive. Me sa, zame Allah finn dir nou pran sa enn pretex pou asize, pou fie, be sa ki inn deside samem. Allah inn fini met mwa dan lanfer, mwa, asize mwa. Allah inn fini kre mwa mizer, mwa. Me mo res touzour mizer. Allah inn fini kre mwa avek enn maladi, mo pou res koumsa mem. Sa se pa enn rezonnman enn mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "I'malu." Azir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "I'malu, fasayarallahu amalakum wa rasuluh." Fer aksion. Azir. Allah pou trouv nou aksion zour Qiyama. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pou vinn temwin lor nou aksion zour Qiyama. Azir. Malgre ki qadar inn kre, inn fini ekrir, me Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou azir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam osi parey, lamem soz. Kan sahaba finn dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be ki itilite nou travay, nou fer zefor, alor ki qadar inn fini ekrir sa?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Azir. Azir." Parski tou sa ki nou pou azir, dan direksion ki nou pou azir, pou indik ki qadar inn ekrir pou nou. Si nou pran direksion pozitif, savedir probabilite ki nou qadar finn ekrir ver Jannat. Si nou pran direksion negatif, nou pran sime dezobeisans, pena salat, pena lobeisans, ena tou haram, be ki indik sa? Sa i indik nou ki sime, vedir lanfer finn ekrir pou nou. Alor donk, enn mizilman, li bizin pa vinn enn dimoun ki lamantab, ki toultan ena zis, vedir, kiksoz ki pa bon. Li bizin vinn prodiktif. Le mizilman, se kelkenn de prodiktif. Alor, kouma nou bizin fer, frer an Islam, pou vinn pli prodiktif? Si nou deza prodiktif, nou bizin amelior sa kat kiksoz, me si zame nou pans sa, met sa kat kiksoz dan nou lavi. Nou pou trouv ki nou pou prodwir kiksoz de pozitif dan nou lekor, dan nou lafami e evantielman dan lakominote. Nou pa bizin al dan lakaz dimoun, fors zot sa. Si sakenn dres so lakaz, nou gagn enn kominote extraordiner. Si sakenn al lakaz, sakenn pran enn desizion. Madam inn vinn ar ou la, kan ou pe sorti, nou bizin fer enn zefor, sanz nou lakaz. Abe, sanz enn lakaz, li tre fasil sa. Me sanz enn kominote, li inposib preske, exsepte si Allah oule. Me nou kapav sanz enn kominote. Dan ki fason? Si sakenn sanz so lakaz. Alor donk, ou al dan ou lakaz, ou pe marse ek ou madam ki vinn Jouma avek ou, asize, apartir zordi, nou bizin fer zefor lor sa kat kiksoz. Ki sa kat kiksoz la, frer? Pou ki nou vinn enn dimoun prodiktif, enn mizilman prodiktif, ki demin, nou zenerasion ki pe vini demin, zot pa blam nou. Parski nou pe bliye nou. Zordi, nou fer dwa, bann dimoun ki reflesi, ki kone, nou fer dwa pou bann ansien ki fer. Tou sa ki nou pe benefisie zordi, frer, tou sa ki nou pe benefisie, kapav dir 99% ki sa ki nou pe viv antan ki enn kominote, nou'nn erit sa depi bann avan, bann jahil ki nou dir la la. Zot sa, zot zefor sa. Tou sa masjid ki'nn ranze la la, kisannla ki'nn ranz sa? Nou, mwa? Sa bann avan la sa. Tou sa bann lekol, malgre bongre, li kapav ena problem dan lekol la. Kisannla finn fer nou vinn dan enn fason indepandan, nou ena nou prop sistem? Se bann avan mem. Bann sosiete, se bann avan mem. Bann pouvwar o nivo komers, se bann avan mem. Bann zanfan finn erit tou bann ansien. Dan tou nivo, nou finn met nou tras. Petet ou pa kone, dan Moris, kisannla finn amenn kouran, elektrisite? Mizilman. Mizilman, disel, mizilman. Boukou bann kiksoz ki listwar inn disparet, dimoun pa kone. Pa konn kouma lakominote ti bann dimoun ki zot mem ti pe zer sa pei. Zot mem, a tel nivo, vedir elektrisite, disel, enn kantite kiksoz, devlopman, se lakominote mizilmann ki zordi nou'nn erit sa, me selman nou pa pe prepar pou bann zanfan ki pe vini. Si zordi nou pe, vedir fer eloz de sa bann gran dimoun, bann dimoun saz, malgre zot mank ledikasion kote islamik, ti bien, parski pa ti ena sa loportinite. Kantite maktab, kisannla, kan ou kalkil zis maktab, kantite dimoun inn aprann Koran. Se sa bann maktab ki bann ansien finn mete dan tou masjid. Frer an Islam, tou sa lepok ou trouv mem enn dimoun li kapav, ki kalite traver, ki kalite formasion finn donn li, me selman li pa'nn manz pork. Zame li'nn manz pork parski inn form li sa. Zame li'nn marye avek ghair qawm. Bien tigit sa. Se enn kiksoz, kouma dir, bizar. Ti ena enn travay lasosiete ti fer. Donk, frer an Islam, nou bizin fer parey, kontign lor sa travay ki bann ansien, nou pa trair amanat, enn amanat sa. Ansien finn donn nou enn kado, se enn amanat. Sa kado la bizin pas de zenerasion an zenerasion. Inn koumanse kan sa? Inn koumanse dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn travay, inn fer zefor, inn fer sakrifis, inn priv limem dounia, inn priv so madam dounia. Allah subhanahu wa ta'ala konn sitiasion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, konn sitiasion so madam, so bann madam. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn inpoz lor zot. Li kone ki kalite difisil pou viv, pou fer sakrifis ansam avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ya nisa an-nabi, o bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Si zot anvi bien-et, zwisans, le lux de dounia, vini, mo donn zot. E mo liber zot. Parski zame ti enn obligasion, zot pa ti bann prizonie di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Si zot anvi liberte e zot anvi kado, konpans zot de tou sa difikilte zot gagne akoz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so mision, vini. Me zot aksepte pou tini ferm, pou fer sa sakrifis ansam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann madam, so bann sahaba, zot deles dounia. Zot gagn dounia. Zot gagn dounia plis ki nou gagne zordi. Bann sahaba ti telman ris. Sa se enn fos rezon, fos persepsion sa, sahaba ti mizer. Kan nou dir enn sahaba, nou pans so linz kouma enn klosar, pies par pies, li pena manze, li sal. Non, laplipar sahaba ti bann miliarder. Zot mahar ti par milion. Me ki'nn arive, kan zot gagn tousala, zot retourn sa pou sa ummat. Zot depans tou. Zot depanse. Omar bin Khattab pran lamwatie so rises. Zot al partaz avek so frer. Abu Bakr pran tou so rises. Boukou bann dimoun, kan zot ti pe marse, pa trouv zot, kone ki kelkin finn pas la la. Kone ki kelkin finn pas la, sa kalite parfin ki zot ti pe mete, ki ti telman rar, ti tre ser. Kouma dir bann prins, zot parfin. Zot ti pe mete, vedir zot ti ris. Othman ibn Affan, nou pa dir Othman al-Ghani, Othman le riche, me ki'nn vini, li'nn mor, pena nanye. Alor donk, ki fer, zot sakrifie pou transmet sa amanat a sa zenerasion answit. Sa zenerasion answit, malgre pa finn fer de la mem fason ki lepok bann sahaba, zot finn fer, sakenn finn fer, finn pas de zenerasion an zenerasion. Nou zenerasion, nou bann granparan finn travay pou nou, nou ki nou pe fer pou demin? Ki nou pe fer pou demin? Sakenn poz sa kestion. Ki li pe fer pou demin? Bliye ou matla ou, ki ou pe fer pou zanfan demin? Ki ou pe fer pou madam demin? Ki ou pe fer pou fami demin? Fer enn kiksoz, pa dir konsa enn lakaz, sanz ou rezonnman. Ki ou pe fer kan ou dan ou kabar, ou garson pa zour ou, ou garson pa modi ou, ou madam pa modi ou, ou lafami dir, "Get sa, inn ale, li fini mor aster li. Aster nou ki ramas sa problem, so neglizans." Akoz li sa ki pe ariv nou sa. Akoz li ki zordi mo trouv mwa dan leta parey. Akoz li ki entel inn sove. Akoz li ki mo garson inn vinn delinkan. Mo tifi inn sove, inn sanz so nom. Akoz li ki mo tifi, finalman, ena kat, sink zanfan pa pou li. Akoz li, ou anvi demin dan ou kabar gagn kalite repros parey? Me ki ou pe fer pou evit sa? Ki ou pe fer pou ki ou met tou dan ou kote kan ou pe ale ou? Kiksoz ki andeor ou kontrol, Allah li pa blam ou pou sa. Dimoun pa pou blam ou kiksoz ki andeor ou kontrol. Me ki ou pe fer ou? Sa ki nou bizin poz nou kestion, frer an Islam, pou ki demin sa amanat la li kontign, vedir sanz zenerasion an zenerasion o maximum posib. Nou bizin fer le maximum zefor. Nou pa viv egois. Enn papa bizin pa viv egois. Ni si nou pe viv pou nou. Boukou kiksoz ki priyorite pe vinn segonder. Boukou, a tit dexanp, pa nou size sa. Boukou zordi inn vinn enn lamod. Marye kat, sink, 10. Gagn drwa marye kat. Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou priyorite ki ete, hein? Ou priyorite, sa osi inportan, me ou priyorite, ou bizin met ou lakaz solid. Ou bizin gard sa madam solid apre ou lamor. Si ou mor enn kout, madam la, li pa bizin al tal lame ar vwazin, tal lame par isi. Zanfan la pa bizin tap laport sosiete, pey mo leson. Zanfan la bizin pa galoupe al rod enn bout dipin avek so kamarad dan lekol. Ou bizin fini met tou an lord parski ou kapitenn. Ou ki kapitenn dan lakaz. Ou ki sa poto dan lakaz. Me si ou mem kapitenn ou pe dormi, be bato la kot pou ale, hein? Sa va fer nofraz. Nou bizin fini prepar apre nou, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa imam, le model. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inn prepar tou avan li ale. Avan li ale, inn prepar tou kote so dunya, kote so akhirat, kote so ummat, tou inn prepare. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn kit bann kiksoz, me selman, tousala al pou Baytul Mal. Li pa'nn deles so madam san manze. Zame Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pini so madam san manze, so bann fami res koumsa mem. Sakenn, vedir, li finn plas zot kot bizin plase, finn plas so bann zanfan dan bon lakaz, li finn plas so bann tifi dan bon lakaz, li finn donn sakenn so twa. Ki ou dir la? Oubien Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Eh, Allah inn pran mo sarz, gete ki zot pou fer." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li travay, frer. Inn fer zefor. So lapey, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah ti pe fer. Li ti pe gagn bann bitin. Ti pe depans tou fi sabilillah, parski so mision, so sakrifis, pou ki sa amanat la kontign ale, me selman, zame li'nn tal lame li. Zame li finn viv dan enn moman kot li'nn bizin tal lame ar dimoun. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zame inn tal lame parski li ti pe gagne. So lapey ti enorm. Konn lapey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, konbien miliar? Me selman li pa'nn gard li pou li, alor ki li ti gagn drwa so hak sa. So hak. Konbien fwa nou dir enn evennman so bann bitin enn zour par 50 000 tet mouton. Sa enn sa. Konbien koumsa? Dernie ler, avan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mor kit dunya, li ale, li'nn gagn enn verze telman gran dan Khaybar. Lerla ki Fatima radiyallahu anha ti krwar ki sa so eritaz, finn vinn get Abu Bakr radiyallahu anhu, me eritaz enn profet, li vinn sadaka pou sa ummat. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vedir inn travay, Abu Bakr inn travay, Omar finn travay. Zot pa finn get, vedir, zis pou zot, apre madam pe tom par isi, pe vann samousa par isi, pe galoup par isi, pe anpant tou sosiete. Madam intel, madam Da'i, madam imam, madam X, Y, Z, pe bizin tap laport tou zom pou gagn enn ti bout kiksoz avek san maltrete. Kan ariv sa? Kan nou pa finn prepar pou, vedir, sa zenerasion apre nou la. Kan nou pa'nn prepar apre nou lamor, sa se pou, vedir, ariv nou a tit individiel oubien avek sa kominote. Nou pou vinn enn kominote ki zis demande, si nou kontign koumsa. Nou pou vinn enn kominote ki zis tal lame. Siklonn, nou pou al tal lame, nou lakaz. Nou pena manze, nou pou al tal lame. Lerla mem ki dimoun pou dir, get sa kominote. Apre tou sa kado ki Allah finn donn nou, ala ki nou trouv nou. Nou fot se nou. Donk, frer an Islam, premie kitsoz, premie rekomandasion ki nou bizin sanz enn mantalite sa. Mwa ou nou, nou ena li sa. Parski nou'nn grandi avek sa. Li pa fasil, me bizin fer sa sanzman. E sa, li pe vinn enn spesifisite mousalman. Travay zordi, li dir demin. Taler. Fer li enn kout. Fer sa travay la enn kout. Aprann sa, aprann to swalat enn kout. Aprann sa enn kout. To kone to bizin, to madam malad, to bizin al kot, demin nou ale. Inshallah, inshallah. Ou konn sa dialog la? Li vinn koumadir enn baget mazik. Inshallah. Ena inshallah fi sabil, akoz Allah. Kan dimoun anvi abiz lor ou, dir ou fi sabilillah. Finalman, ou'nn fini kapitile, ou la, ou'nn vinn moyo, ou la, ou pa kapav dir li, kout 5000, dir ou fi sabilillah. Se enn dialog extraordiner sa, inshallah fi sabilillah. Fodre pa ki nou toler dimoun abiz lor nou. Fi sabilillah, ba, get enn kout pou Allah sa, pou masjid sa, pou madrasa, pou sa, sa. Donn kas, apre nou koze. Parski sa, se samem ki pe fer nou ummat vinn enn ummat parese. Premie, frer an Islam, napa zame retard nou responsabilite. Nou responsabilite vizavi noumem. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. O bann dimoun ki ena iman, ena lakrint pou Allah, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ki sakenn de nou gete ki li'nn amene pou demin. Pou demin la kan sa? Aster la mem sa. Demin la se azordi mem sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan dimoun ti pe dimann li, sa kan sa? Lamor kan sa? Madha a'dadta laha? Ki to'nn prepare pou sa? Nou pa retard nou bann lobligasion pou demin, frer. Lobligasion vizavi momem. Lobligasion vizavi lor mem, mo bizin konn Allah. Mo bizin konn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo bizin konn ki faraz lor mwa. Mo bizin konn mo responsabilite vizavi mo madam. Mo madam ena enn drwa lor mwa. Ena bann sitiasion, frer, bizin dir, ena bann madam, ena madam lipie, zenou vinn sa groser la, bay la pe fer roukia li. Bay pe avoy, pe lir, pe soufle. Ou trouv sa kalite la nou fer progre la, mo frer? Lerla kan madam la so lipie inn koupe, ou dir qadar. Non. Nou pran nou responsabilite zordi, se zordi. Kan nou ena pou travay, kan nou ena pou aprann, kan nou ena pou fer nou devwar vizavi Allah, napa atann demin. Tawba napa atann demin. Napa postponn li pou demin. Nou ena pou fer enn travay dan lakaz, pa postponn li pou demin. Nou ena pou desarz nou responsabilite vizavi nou madam, pa postponn li pou demin. Nou ena pou desarz responsabilite vizavi nou bann zanfan, nou ena bann demars pou fer pou so letid, pa postponn li pou demin. Nou ena pou mont enn lakaz, si nou ena lemwayin, pa dir pli tar, lane prosenn. Nou ena pou marye nou tifi, inn ariv ler pou marye, kifer ou tard lane prosenn? Kot problem ek lane prosenn ek zordi? Kan tou sitiasion inn fini pare zordi, kifer ou dir demin? Parski boukou inn dir demin, zot finn trouv zot dan kabar. Kifer nou tarde? Sa se enn mantalite bizin korize, frer an Islam, se ke lakominote bizin tir sa kalite ki pa bon, toultan nou postponn bann responsabilite pou demin. Kouma ki dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn sa pou bann mounafik. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Rabbana absarna wa sami'na." O Allah, nou'nn trouve, nou'nn trouv sa ki realite, sa nou finn tande, farji'na, retourn nou. Na'mal salihan, nou fer bon aksion aster, inna muqinun. Aster nou ena yakin, nou'nn trouve. Aster. Rabbi rji'un, dan lot verse. O Allah, retourn nou. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Mo kapav fer bann bon aksion ki mo pa'nn fer. Mo ti bizin fer, mo pa'nn fer, mo'nn gard li pending. Mo al refer li, mo vini, Allah. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala mete pou nou rezone. Ou pou dir sa kan ou pou kit travay pending. Ou'nn mor, ou ti bizin marye ou tifi. Tifi inn fini ariv laz. Tifi inn fini ena tou kondision pou marye. Postponn, mo beti sa, mo kontan li res ar momem. Finalman, ou'nn mor. Lerla tifi tom dan sime traver. E la tou dimoun vinn kom bann votour devan ou lakaz. Pas enn letan ale. Kisannla inn rod sa? Parski sa mantalite postponn nou responsabilite pou demin. Sa se premie sanzman si enn dimoun fer, li pou trouv progre, inshallah, dan so lavi. Nou tou ena sa problem. Kouma nou dir, parski inn erite sa. Depi lanfans, mama, papa inn viv koumsa, fami inn viv koumsa, nou'nn erite, kas sa move kalite dan nou. Deziem, frer an Islam, lapares. Deziem kalite ki tre, tre danzere, lapares. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn demann proteksion kont lapares. اللهم إني أعوذ بك من الكسل. O Allah, mo demann twa proteksion kont lapares. Lapares pou detrir nou, pou amenn nou dan lanfer. إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Get Allah subhanahu wa ta'ala dekrir lapares kom enn atribi de bann mounafik. Kan zot fer salat, zot leve avek lapares. Pena sa lenerzi. So, ou dir kan ou get sa oumat la, li pares. Ni li le fer aktivite fizik, ni li le fer progre, ni li le avans de lavan, li pares. Li asize, li rezis asize. Kan ou get enn madam marse lor sime, fer al dan loto, trouv bann madam sot sime. Sak fwa, mo fer dimoun fer port atansion a sa. Kan ou trouv enn madam depi enn ras, enn kominote pas devan ou, li mars avek enn, vedir avek enn lenerzi extra, sot sime. Kouma dir, misie pe vit, vit, vit. Kan ou trouv kalala pe mars lor sime, li pa kone si pa bis pe vinn par isi, li marse, kouma dir, li met enn pikir soule ar li. Frer, kan nou pou vinn sa dimoun ki ena lenerzi? Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir bann sahaba ki pe al fer oumra, bann moushrikin pe gete, ale desann zot linz, met li anba zot lebra, montre bann non-mizilman ki zot bann dimoun, ki zot fizik, zot dan bon leta fizik. Fodre pa ki nou vinn bann dimoun parese. Tou zafer nou fer lant, nou marse lant, nou reazir lant, nou reflesi lantman. Tou zafer, vedir, kouma dir, inn met enn pikir ki nou pa pe kapav fer nanye. Bizin vinn bann dimoun ki nou vif. Le mizilman, li bizin vif. Nou bann madam bizin marse avek lenerzi. Kan pe marse, kan pe fer travay. Zordi nou met tou dan lakaz. Zordi nou met tou teknolozi dan lakaz. Madam pe sort 40 kilo, pe vinn 120 kilo. Parski ou pa pe konprann zafer sa teknolozi inn fer pou enn kiltir sa. Inn met masinn lave, inn met masinn lav vesel, inn met tou zafer elektrik. Kifer inn devlop sa pou enn kiltir sa, bann dimoun ki pena letan. Bann madam ki pena letan, zot travay. Zot pena letan, zot lor, vedir, presion, gard par isi, par laba, kisannla pou kwi manze? Kisannla pou lav linz? Kisannla pou lav lasiet? Inn fabrik sa par rapor a enn realite. Ou'nn pran realite bannla, ou'nn met dan ou lakaz, me selman madam li asize devan so televizion avek so 50 senn. Ki li pou vini sa madam? Li pou vinn laz 35 an, avek malad leker, ipertansion, diabet, groser, tou li pou vini. Sa se sa madam ki demin, parey kouma dan levennman de Khandaq, bann madam, kouma ti fer? Bann madam ti partisip dan rezistans. Bann madam ti partisip dan rezistans parski zot ti ena lenerzi mont lor lakaz, ena ti pe al lor terin de batay pou al ed bann dimoun, pou al ed so bann frer, so bann mousalman ki finn tonbe. Zot ti azil, zot ti aktiv, sa bann madam. Zordi, ni nou madam aktiv, ni nou osi parey, kan get nou dan lopital, premie malad leker noumem. Premie ipertansion noumem. Premie obezite noumem. Tou move noumem. Alor donk, nou bizin kas sa kiltir parese dan tou zafer. Mem dan travay, ou mont lor boukou bann plas. Ou zwenn tou misie. Ena bann landrwa, dan Port Louis, tou misie. Ki pe fer misie la? Pe get lepasan. Gran 10 er, lindi 10 er. Li pe get lepasan. Bay, kala kote, kala ena travay. Twa, get lepasan. Sa se lakominote mousalman. Kala al travay li. Li al travay, drese, lakaz nimero 1, 10 er, lakaz nimero 2, 2 er, lakaz nimero 3, sink lakaz, li al travay. Li retourn lakaz. Misie la aster, li kas so pares, li fatige asize. Aster li rant andan. Sa se lakominote mousalman. Parese. Tou travay, tou zefor, tou kiksoz koumsa. Li pa pou travay overtime, Li pou fer problem avek so patron tou la. E inn dir mwa sarye enn bwat anplis. Ziska mem dan din. Ziska mem dan ledikasion zordi. Dan ledikasion, ou dir sa frer ki ena sertifika islamik, to kone, be, to kapav res ankor 1 er tan anplis. E, dir, pey mwa pou 5 er tan, 6 er tan, non. Pey mwa pou 5 er tan. Nou mantalite inn vinn koumsa zordi. Travay fi sabilillah nepli ena, met kas lor latab la nou travay. Trouve mantalite kouma inn vini? Parese. Nou bizin sanz sa kiltir, fer zefor. Fer zefor, nou bizin fer bann kiksoz, nou bizin ena lenerzi, parski, ou kone, ibadat demann lenerzi sa. Ibadat demann lenerzi. Tank ou lasante bon, tank ou enn dimoun ki vif, ou ena lenerzi dan ou, ou ibadat pa pou parey. Kan ou debout, ou debout avek enn fors, avek enn gou. Kan ou pou trap Koran, ou pa pou trap ou lerin. Kan ou pe fer roukou, ou pa pou gagn traka. Kifer? Parski ou'nn kas sa pares atraver lexersis, atraver fer bann mouvman, atraver rann ou itil. Sa se deziem kalite ki nou bizin sanze dan nou, se ki nou bizin enn oummat ki aktif, non pa enn oummat parese. Nou bizin nepli enn oummat parese. Kan ou trouv sertenn kominote, bolfam, 70 banane, avek so tant legim lor so latet, li pe desann dan Port Louis, li pe vinn vann so legim. Pou komie li gagne? Pou li gagn 100 roupi, pou li al kwi so manze lakaz. Li pa al tap laport X, Y, Z. Li pa al tap laport bann plas reliziez. Li pa al tap laport sosiete. Li vini, 70 an. Pa enn koumsa, desann anba pou trouve. So tant legim dan so lame, lor so latet, pou li vini, li gagn so 100 roupi, li kwi so ti manze. Sa se lexanp. Sa se lexanp. Parski meyer manze, se seki ou'nn travay avek ou lame. Meyer seki ou'nn fer zefor par ou lame. Zot inn pran nou lexanp. Nou, nou pran zot lexanp. Donk, frer an Islam, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa faver de Lislam, finn donn nou iman, frer an Islam. Alor, gard sa faver, ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou de so faver. Allah subhanahu wa ta'ala, tank nou remersie li, Allah subhanahu wa ta'ala pou ogmant so faver, e si nou montre nou ingra, e nou tourn ledo avek seki Allah pe atann avek nou, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ras so faver. Trwaziem move kalite ki ena dan nou, e sa enn bel problem, samem ki nou apel li lamaterism, amater. Dan nou kiltir morisien an zeneral, li koumsa. Morisien, li spesialis dan tou. Li mem elektrisien, li mem inzenier, li mem politisien, li mem direkter foutbol, li mem antrener, li mem peser, li mem, li konn tou li. E sirtou sa mousalman. Tou zafer li kone. Li diriz enn sosiete, li mem pou fer accountant, li mem pou fer prezidan, li mem sekreter, li mem ki pou fer inzenier, li mem pou fer arsitek. Parfwa kan ou get sertenn masjid inn ranze, ou nepli kone kot pou rantre, kot pou sorti. Kifer? Inzenier. Enn inzenier, spesialis de natir, li ne inzenier li. La, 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 be pa so kaz sa. Pa so kaz sa. Be li inn amenn rol inzenier. Ti fristre, kapav li ti dan so zenn, li ti anvi vinn inzenier. Inn ranze. Ou get sa masjid lakaz Allah, de milion, katastrof. De milion pou bat sa. Oubien li sey enn ki pa isi, li depans pa isi. Kan ou trouv parfwa, kan ou trouv fanflet, kan ou trouv fanflet lor sime, pe zete, pe mouye avek lapli, pe fer mank respe avek parol Allah, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Be ki arive? Zis nou, inpilsif nou. Bay entel ti fanflet, mwa osi mo ti fanflet. Bay entel ti fanflet, konbien tire? 2000? Ti 4000. To kas? Non, non. Kas soz, zakat. Ti 4000. Ah, lot la pe fer soz, konferans. Kot sa ti fer konferans, hein? Dan tel masjid. Ah, pran isi. Konbien bizin? Konbien ti fer? 10 000? 100 000? Kas oummat. Zis nou inpilsif. Nou bizin fer parey kouma lezot. Bay entel pe fer sa, nou osi nou pou fer. Tel kominote inn fer sa, nou pou fer. Depanse mem, parski kas sa napa pou nou sa. Fer tou san okenn planning. Fer tou san okenn expertiz. Fer tou kiksoz san okenn konpran kot ou pe ale ar sa. Samem ki apel lamaterism. Zordi, tou sa ki nou pe fer, ala so rezon ki zordi, kan nou trouv nou, nou trouv nou pe pil anplas. Zame nou resi enn zafer. Zame nou resi. Rant dan politik, nou trouv fini disparet. Volatilize. Nou pena okenn, kouma nou met nou lipie enn plas, ki li swa politik, ki li swa ekonomik, ki li swa sanm de komers. Ale, sanm de komers osi inn fer. Zis kifer bann la ena, kifer nou, nou pena? Nou fer. Tou zafer, nou fer li par nou reaktif, nou pa proaktif, nou. Tou nou reazir, akoz entel nou pou fer parey. Lerla, alafin, nou retourn zero, nou. Nou bizin, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre profesionalis. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer enn travay, li fer li avek itqan, avek perfeksion. Kan ou pa kapav, fodre pa ou rant dan kiksoz ki ou pa kapav. Mem dan jihad, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadis ki raporte par Abu Daoud, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe asize, de sahaba vini. Li dir, "Ya Rasoulullah, met nou lider de sa batayon." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir, "Be to pena kapasite pou sa, twa. To pena konpetans pou sa, twa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man sa'ala al-imara wukkila alayh, wa man u'tiya al-imara u'ina alayh." Selwi ki finn rod responsabilite pou lead, Allah pa pou ed li, deles li, al debrouy to difil. Wa man u'tiya al-imara, selwi ki finn donn li, dimoun finn swazir li, Allah pou siport li. Ki vedir ki, kan ou pena konpetans, ou pena expertiz, frer, peye, depanse. Sirtou kan sa pa pe sort dan to pos mem sa. Depanse, fer travay la kouma bizin fer. To anvi fer enn travay islamik, to anvi fer enn travay din, to anvi fer enn travay pou lakominote, to anvi fer enn travay pou tomem, pou to prop fami. Pa rod fer par tomem. Ziska mem zordi, briani osi parey. Parfwa, ou trouv bizin kit maryaz, kite, sove bandari inn fonn. Ki fer pa bandari li? Li'nn rod amenn rol bandari. Li kraz partou, li devir partou, li fer ou bwar lasoup. Trouve mantalite mousalman? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yanbaghi li mu'min an yadhilla nafsah." Hadis Muslim, ki enn mizilman, li pa sipoze denigre limem. Denigre limem vedir ou pran bann responsabilite alor ki ou pena lakonpetans. Bizin ena expertiz dan tou domenn. Ou bizin pa fer medsin avek ou madam. Sa osi parey, get dokter, get inzenier, get sa, get enn profeser. Lerla ki ou pou trouv progre dan lakominote. E finalman, dernie, an bref, frer an Islam, se ke enn dimoun bizin konn so priorite dan lavi. Nou pa konn nou priorite. Nou koumsi bann betay. E ayat la pa'nn desann pou nou sa. Me selman li pe aplik lor nou. In hum illa kal an'ami bal hum adall. Zot kouma bann betay oubien pli pir. Parski lor patiraz, betay la, kot bos la ale, li pou al laba. Bos la pe al dan ravin, li pou al, zot tou pou galoup deryer li. Nou pe viv kom bann betay, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala inn tras le semin pou nou. Inn tras le semin, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport ki zafer pou fer nou fer sikse, ziska ki lezel enn zwazo pe bate, inn donn nou lakonesans lor la. Nou bizin konn nou priorite dan lavi. Mo priorite pou mwa, mo priorite pou mo madam, pou mo zanfan, pou mo fami, pou mo mama, pou mo papa. Sakenn ena bann priorite dan lavi. Mo priorite pa neseser priorite mo madam. Priorite mo madam pa neseser priorite mo mama. Sakenn ena zot priorite. Kapav mo'nn kouver enn traze, mwa, mo res sertenn bann priorite, lot la, li ankor komansman li. Mo bizin get sakenn zot priorite, fer travay an lord, fer travay an lord avek disiplinn. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so sira, al li, ena enn priorite, ena enn disiplinn, etap par etap. Ena kiksoz inn res, linn postpone parski pa ti so ler. 13 an dan Makka. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gramatin tanto li trouv 360 idol. Ou kone ki ete inn afekte li, ki inn agas li? Ki linn fer, inn kraz li? Pa ti so priorite sa. Parski ena lezot priorite. Priorite, se ke form sa premie zenerasion de tawhid. Answit, nou gete. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn bril letap li. Nou bizin pa bril letap. Pou nou, pou nou zanfan, pou nou madam, pou lakominote, pa bril letap. Al etap par etap. Kone ki kiksoz ki inportan pou ou zordi. Napa les dimoun inflians ou. Napa get dimoun ki pe fer ou bril ou letap ou. Li inn ariv enn lot nivo, li. Li inn ariv enn lot nivo. Get ou nivo, res inb. Sa se bann kiksoz ki, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, si fer nou met sa an pratik, nou pou trouv sanzman dan nou fami, nou pou trouv sanzman dan lakominote. Walhamdulillahi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.